Oke, sekarang kita bongkar dump truk pasirnya teman-teman. Oke. Wow, ini dump truknya lagi muat pasir teman-teman. Sekarang kita bongkar dari sini. Oke. Wow, ini apa teman-teman? Kita bongkar lagi. Wow, sangat kotor sekali. Sekarang kita bersihkan dulu teman-teman. Oke. Wadidaw, ini Ultraman. Wow, indah sekali teman-teman. Wow, ini namanya Beko. Untuk menggaruk tanah teman-teman. Wow, mantul sekali. Wow, ini truk molen. Untuk mengecor jalan teman-teman. Widih, widih, mantul. Ini pasirnya sudah kita bongkar. Sekarang kita bongkar dump truk yang ini teman-teman. Wow, lihat ada apa ini teman-teman? Wadidaw, ternyata bus Tayo. Aku rasa Lani sedang tidak enak badan. Iya, tapi aku... Widih, ini bulldozer. Wow, mantap sekali teman-teman. Wih, ini namanya bus Lani. Wah, indah sekali Lani. Wih, keren sekali teman-teman. Wow, ini dump truk. Ini kendaraan untuk mengangkut pasir, batu, batu bata dan lain-lain teman-teman. Wow, keren sekali. Widih, ini loader. Keren sekali teman-teman. Sepertinya mainannya habis teman-teman. Kita jungkitin dump truknya. Wow, sudah habis pasirnya teman-teman. Sekarang kita bongkar dump truk yang satu ini. Wow, lihat apa ini teman-teman? Kotor sekali. Widih, ini namanya pesawat tempur. Jet tempur teman-teman. Wow. Wadidaw, ini silinder. Untuk mengeraskan jalan teman-teman. Widih, ini forklift. Untuk mengangkut barang teman-teman. Mantap sekali. Wow, ini bus Rogi.
Hai, apa yang sedang kalian bicarakan? Tidak baik. Keren sekali teman-teman. Sepertinya mainannya habis teman-teman. Kita bangkitin. Ini pasirnya sudah kita bongkar. Sekarang kita bongkar dump truk yang ini teman-teman. Wow, lihat apa ini teman-teman. Wih, sangat besar sekali teman-teman. Sangat kotor. Wow, ternyata ini traktor. Ini untuk membajak sawah teman-teman. Wih, ini mobil balap. Wow, keras sekali teman-teman. Sepertinya sudah habis. Kita jungkitin dump truknya teman-teman. Ini pasirnya sudah kita bongkar. Sekarang kita bongkar dump truk yang terakhir ini teman-teman. Wow, ada hijau-hijau teman-teman. Widih, ini truk tangki. Truk untuk mengangkut minyak teman-teman. Wow, ini loader. Keren sekali teman-teman. Wih, ini Ultraman. Wow, mantap. Wih, ini Busgani namanya teman-teman. Wow, mantul sekali teman-teman. Mainnya sepertinya sudah habis. Kita jungkitin dump truknya teman-teman. Ini pasirnya sudah kita bongkar semua teman-teman. Dump truknya sudah kita bongkar. Pasirnya kita mendapatkan mainan banyak sekali teman-teman. Yang belum subscribe, jangan lupa subscribe, like, dan share ya teman-teman. Dah.